Fundur er settur í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd Alþingis. Þetta er opinn fundur með fulltrúum embættis umboðsmanns Alþingis og ég vil bjóða velkomna á fundinn Tryggva Gunnarsson, umboðsmann Alþingis, Hafstein Dan Kristjánsson og Maren Albertsdóttur. Nefndarmenn í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd verða kynntir eftir því sem að þeir byrja orðið. Við erum að fjalla starfsskýrslu umboðsmanns Alþingis fyrir árið 2014. Við gerum ráð fyrir því að fundurinn standi í það bil hálfa aðra klukkustund, einhverjar mínútur til eða frá. Þetta komið þar til álita en fundurinn verður ekki undir neinum kringumstæðum lengri en tveir tímar. En við stefnum að því að hann standi í einn og hálfan tíma. Ég vil biðja umboðsmann Alþingis, Tryggva Gunnarsson, að fara nokkrum orðum skýrslu sína, skýrslu síns embættis og við munum síðan beina til hans spurningum og starfsmanna embættisins eftir atvikum. Gjörðu þessu vel. Já, takk fyrir. Ég vil nú fyrst taka fyrir það tækifæri að fá að gera grein fyrir þessari skýrslu okkar hér á fundi. Og með mér er eins og formaður sagði Hafstein Dan Kristjánsson sem er aðstoðarmaður umboðsmanns og Maren Albertsdóttir, lögfræðingur sem hefur haft veg og vanda að gera þessara skýrslu, þannig að hún getur þá svara til einstök atriði ef að því er að skipta. Nú, það verður nú að segja það að árinu 2014, ég gæti sjálf sér flutt svona svipaða frásögn og ég hef flutt núna síðustu árin, þar sé allt frá því að hér var fjallaði skýrsluna 2011. Það var þannig að á því ári urðu verulega umskipti í starfi umboðsmanns að því leitinu til að kvörtunum fjölgaði þá mjög verulega frá því sem áður hafði verið. Þar fóru svona meðaltali úr 300 upp í 500. Þetta var svona sett á einu ári kom þarna 40% stökk og þetta hefur haft sett mark sitt á starfsemi embættisins síðan og mun sitt að mark sitt á þá umfjöllu sem að ég ætla sitt hafa hér á eftir. Og það er fyrst til þess að taka að hérna starfsemin hefur í sjálfu sér verið mjög svipuð á þessu á síðasta árun 2014 og árunum undan. Þessi skýrsla hefur að geyma sem sagt niðurstöður sem að ég hef skilað og jafnframt niðurstöður sem settur umboðsmaður Þorgeir Ingi Njálsson skilaði á því tímabili sem hann var settur sem var frá því í miðjum febrúar til loka júní. Og það er kannski rétt í tengslum við þá umfjöllur sem að fer fram hér og eftir að leggja áherslu á það að Þessi fjölgun kvartana hefur sett svona embættið í erfiða stöða því leitinu til að það hefur ekki verið kannski kostur á að sinna eins og ég hefði allavega talið ýmsum þau verkefnum sem að umboðsmaður já að sinna samkvæmt lögum en þarf þá að forgangsraða. Ég hef lítið svo á að það sem megin viðfangsefni umboðsmanns að sinna þeim kvörtunum sem að uppfylla skilyrði til þess að hérna koma til meðferðar. Og þess vegna hef ég ákveðið að nýta þá fjárveitingar og mannafla embættins fyrst og til að sinna þessum þætti. Nú, það eru þetta annar þáttu líka sem eru þessi svokölluðu frumkvæðismál og það verður bara að segjast eins og er og ég fjalla frekarum hér á eftir að núna allra síðustu ár hefur nánast ekkit verið þetta að sinna honum nema í algjöru myndatekninga tilvikum. Ég veik líka athygli ykkar á því að það er samkvæmt lögum umboðsmanns er honum farin ákveðin tilkynningarskylda. Það er að segja ef hann verður var við meinbugi á gildandi lögum þá ber honum að tilkynna það eða almennu stjórnvaldsfyrirmælum tilkynna það Alþingi eða hlutaðandi ráðherra sveitarstjórn. Nú slíkt verk verður auðvitað ekki unnið nema það sé hægt að kanna málið áður en til þess kemur. Nú varan þessi frumkvæðismál þá vekja athygli ykkar á því að svona hægt og sígandi hefur þeim í raun og veru verið að fækka mjög verulega. Og þannig voru þau á sem sagt, það eru tvö árunu 2014, eitt þar á undan og það sem af er þessu ári, það er ekkert formlegt frumkvæðismál verið tekið til meðferðar, gerir hins vegar ráð fyrir að við ljúkum einun og næstunni sem að annarkvæmt verður í formi svo kallara forathugunar eða frumkvæðismáls. Og ég hef sagt áður að ég tel þetta ekki ásættanlega niðurstöðu miðað við gildandi lög. Því að það er nú einfaldlega þannig að með þessu lagaramma sem að gildir starfa umboðsmanns Alþingis þá er búið að vekja væntingar hjá borgurunum það að þeir geti leitað til umboðsmanns og komið fram í ýmsar ábendingar vegna atriða sem þeir telja að eigi að vera með öðrum hætti í starfsháttum stjórnvalda í sumum tilvikum að þeir varða lagasetningu og þá umgjörð sem stjórnvöldum er búin. Nú
Við fáum fjölmargar athugasemdir og ábendingar í þeim kvörtunum sem að berast til okkar og við sjáum það við athugum okkur á málunum. Og við þessar aðstöðu þá höfum við reynt að hérna, einfalda hlutina til þess einmitt að þessi hlutir týnist ekki. Þeir komast á framfæri til stjórnvalda og þau geti þá eftir atvikum reynt að bæta úr því og það nú reyndin svo að mjög gjarnan þegar stjórnvald fá upplýsingar frá okkur svona mál eða fyrirspurn að þá við brugðist við og hérna, máli sett í farveg og það fæst lausn á því. Þetta eru svokölluð forathugunarbréf þar sem við höfum valið að senda stjórnvöldunum til þess að afla upplýsinga og með það þá í huga hvort er tilefni til þess að taka mál til athugunar. En þessi þáttur hefur líka þurft að láta undan í starfseminni hjá okkur. Við sendum til dæmis, eins og þið sjáum í þessari skýrslu á því ári, 18 slík bréf. En það sem af er þessu ári, þá eru þau borin 8. Þannig að þetta hefur í raun og veru smátt og smátt verið að hérna, hefur smátt og smátt verið að draga úr þessum þætti vegna að við höfum einfaldlega bara ekki ráði við það. Og það annað sem ég nefni líka við ykkur sem er á afleiðing af þessum mikla álagi sem verið hefur. Við höfum lagt kapp okkur á þau að ljúka þessum kvörtunum. Það þýðir einfaldlega það að það er kannski fyrst og hort til þeirra atriða sem eru hérna lúta beinta þeim sem hefur borið fram kvörtunina og þaralegandi kannski ekki kostur á að taka í þeirri úrlausn afstöðu til ýmissa álitaefna sem að geta verið undirliggjandi í málinu og hefur almenna þýðingu að koma framfæri við viðkomandi stjórnvöld að eru kannski ekki nógu góðu lagi og vegna þess tímaskor sem við höfum búum við þá höfum við þá þurft að leggja þessi mál bara ljúka þeim En við höfum þá við vissum tilvikur reynt að koma framfæri í svokölluðum ábendingum í bréfa formi. En allt er þetta í raun og veru gert með einfaldari hætti, heldur en kannski væri þörf á. En við höfum þetta samhliða þessu, og eins og rakið í þessari skýrslu, lagt á það áherslu að einfalda alla málsmeðferð, stytta bréf, draga úr öllum sköpuðum hlutum. En ég segi það við ykkur líka að þó að ég hafi hér vakið athygli á þessum megin þáttum í starfi umboðsmanns, að þá eru þetta ýmis önnur verkefni sem fylgja þessu starfi og rekstur á svona starfsemi sem að hefur bara verið verulegu vandkvæði bundið að sinna. Nú, við getum bara að tekið sem dæmi eins og þessa skýrslu sem að við erum að skila alþingi álega. Það eru lögð áherslu á að safna saman upplýsingum dins viðbrögð og stjórnvalda. Nú, þetta tekur ákveðin tíma og þegar að hérna hann er að skorna skammti hjá starfsfólkinu þá er þetta bara verulega erfitt á að sérstaklega að gera það innan þess tímarama sem settur er. Nú við höfum kosið það eins og ýmis annar stjórnvöld eða sem sagt stjórnvöld og ýmsir aðrir að halda út í heimasíðu til þess að veita upplýsingar starfsemina. Það er þannig að tiltölulega fáum málum hjá okkur lokið með svo kvöldum álitum, þar sem kemur frá gagnrýni, en hins vegar erum við að ljúka að þetta, svo þið sjáum við, 55 málum á hverju minnasta mánu virku vinnumánuði, 500 málum á ári og það kannski byrtar úrlausnir á heimasíðunni álit í einhverjum, já kannski innan við 30 málum. En í þessum málum öðrum eru margskonar upplýsingar sem bæði geta verið gagnlega fyrir stjórnvöld og fyrir borgarana að þeir þekki þá afstöðu umboðsmanns, þar sem hann hefur kannski vakið athygli á einhverju eða það kemur þá einfallega fram að umboðsmaður telur ekki, hann geti ekki fjallað svona mál. En til þess að byrta þessa niðurstöðu þá þarf auðvitað að vinna þar, það þarf að gera þar aðgengilega. Og það höfum við bara því miður ekki náð að gera núna allra síðustu ár. Við vorum komin á ágætt skrifið þetta en það hefur ekki tekist. Nú, það er varandi líka vandamál við að uppfæra þessa heimasíðu, við höfum vilja gera ýmsa breytingar þar á, við höfum bara ekki ráði við það. Nú okkur var hér falið að sinna mjög verðugu verkefni sem var að reyna að útbúa fræðsluefni fyrir starf og stjórnsýslunar. Það er þekkt að ég hef lagt áherslu á í mínum störfum að vandinn væri sjálf sér ekki lagareglurnar. Vandinn væri í raun og vera að gera því fólki sem er falið að vinna þessi verkefni betur kleift að sinna þeim. Og við höfum verið að leggja okkar að mörgum til þess að bæta þetta með því að taka saman ákveðu fræðsluefni. Við höfum eins og er ekki hérna náða ljúka því vegna þess að við höfum bara verið upptekin við annar verkefni. Nú ég vek líka að tegla á það vanda sem hefur verið vanandi skrifstofuhald hjá okkur en vonandi tekst nú að bæta úr því þegar á næsta ári og þeirri fjárveitingu sem eða maður lagður til í fjárlögum. Nú á síðasta ári þá hérna voru þetta 500 mál sem að bárust. Við lögum 560 málum. Ég fek að tegla á því að á blaðsíðu 11 koma fram upplýsingar um að
Það tókst á árun í áslok 2014 að þá var búið að ljúka 87,5% af þessum málum, 60% hafði verið lokið innan eins mánaðar og 90% var lokið sinni innan 4 mánaða og 96% innan 6 mánaða. Við höfum lagt áherslu á það að hraða þessar afgreiðslu og reyna að koma þessu frá okkur, sérstaklega þeim málum sem að hérna ekki koma til hérna ítarlegra skoðunar heldur við vísa frá því það þannig að rétt eins og hjá öðrum embættum sem að sambærilegum toga þá reynslan sú að það svona milli 50 og 60% þeirra erindar sem berast sem að vísa frá vegna sem við fyllum ekki skilur til þess að sem fjallað undum. Og ég vek hérna athygli á þeim á því mjög raun og voru því þeirri nauðsyn sem á því að hverju mánuði séu afgreitt verulega mörg mál. Þannig að álagið í starfi umboðsmanns hefur verið verulegt á síðasta ári. Nú, ég segi það enn og aftur við ykkur eins og ég hef sagt hérna undanfarin ár. Það eru þetta alþingis ákveða hérna hvaða umfang það vill hafa í þessari starfsemi. Ég og starfsfólkmyndir reynum bara eftir því sem kostur að leysa úr þeir verkefnum sem á okkur hvíla innan þess ramma sem fjárveitingar segja til og ég ítreka bara það sem ég hef sagt áður. Nauðsyn þess að ef að alþingi vill á annað borð að þessum frumkvæðismálum sé sinnt að þá þarf að gera ráðstafanir að því varða rekstur embætt sem því leitinu til. Og tillaga mínum þá fjárveitingu 15 miljónir til að sinna þeim verkefnum á næsta ári. Hún hefur ekki náð fram að ganga og það verður að vera verkefni alþingis að fást við það. Nú skipting eftir málaflokkum, þetta allt mjög svipað milli ára. Viðfársefni sem verður að takast á við, það eðli málsins samkvæmt og málaflokkarnir séu þeir sömu, þá var alltaf að koma upp nýja og nýja atriði í þeim. Ég hef í þessum inngangi að skýrslunni valið að vekja athygli á tveimur atriðum sérstaklega og það kafli sem að heitir svör stjórnvalda til umboðsmanns Alþingis, það á blaðsíðu 21 og áfram. Þar ég fyrst og fremst að reyna að leggja áherslu á það að þrátt fyrir að við höfum svona núna ja við getum sagt núna allra síðustu árin að draga saman þau bréf sem að við erum að senda gera þetta eins stutt og einfalt og skýrt þá erum við að glíma svolítið við það að við sjáum það að bæði í höndum stjórnsýslunar og kannski meðal annars í höndum lögmanna sem í samskiptum við okkur og stjórnsýsluna að þá verða þetta gífurlega löng erindi þetta verða miklir pappírar Og þetta allt til þess að íþyngja allri vinnslu í stjórnsýslunni. Við sjáum þetta líka í dómstólun. Og þessi hérna kafli að minni hálfu settur svona fram sem hvatning til allra aðila á þessum vettvangi að taka nú höndun saman og draga þetta svolítið saman til þess að létta þessa vinnslu. Og ég ætla ekki að fara nánar út í það. Hér jafnframt kafli á blaðsíðu 23 viðbrögð sjálfstæðra stjórnvalda til tilmælum umboðsmanns. Tilefni þess að þessi kafli settur hér fram og þær ábendingar sem þar koma í raun og veru svona ákveðin viðbrögð sem að koma fram í hérna skýrslunni vegna ársins 2014. Það þannig að eins og þið þekkið að þá hefur verið komið á þeirri skipan að í allmörgum tilvikum þá eru sjálfstæðar úrskurðarnefndir sem fjalla um mál. Þessar úrskurðarnefndir lúta ekki í raun og veru stjórnsýslu ráðherranna og þar að leiðandi ákveðið vafamálum eftirlit þingsins með þeim og möguleika ráðherra og þingsins til þess að hafa afskipt af þeirri stjórnsýslum þar fyrir fram. Þó ég hef jafnanlagt áherslu á það að ráðherra beru auðvitað sjá til þess að þessi starfsemi, þessara nefnda, hún uppfylli skilyrði hérna málsraða og umgjörð og annað eftir því. En þá sjáum við það að í hérna einu tilviki var ekki farið eftir tilmælum umboðsmanns árinu 2014. Og það í tilviki nefndar sem að fjallar málefni vandi atvinnuleysis, tryggingar og vinnumarkaðsaðgerðir. Þar var sem sagt ágreiningurinn það hvort að það þyrfti að uppfylla ákveðin huglæg skilyrði að hálfu þess sem að gert væri að sæta til dæmis endurgreiðslu og niðurfellingu bóta. Umboðsmaður kemst að því að það sé samkvæmt lögunum krafa ásetning að hálfu þess aðila og kemur með tilmæli til nefndarinnum að endurupptaka málið. Já, við komandi óskar, aðilin óskar eftir því og svar nefndarinn mjög einfalt. Nei, nefndin telur bara að hún hafi byggt niðurstöðu sína á réttum lögum og það sé ekki til til endurupptöku. Ég vek líka athygli á því að það eru fleiri svona tilvik. Það var til dæmis mál sem kom upp á síðasta ári að því varða fæðingarorlof.
Þar komist við að því að tiltekin framkvæmd hjá fæðingarorlofssjóði og staðfest af úrskurðarnefnd um þau mál var ekki öllu leyti að okkar dómi í samræmi lögin. Undir meðferð málsins þá erum við í samskiptum við ráðuneytið og það kemur fram í hjá ráðuneytinu að það sammála þeirri afstöðu sem umboðsmaður hefur í málinu. En nefndin stóð föst á sínu, nei þessu skildi ekki breytt. Reyndin var það eins og að síðan svo að fæðingarorlofssjóði tók upp þessi mál. En þetta sýnir í raun og veru kannski þá erfiðleika sem að ráðherrar og þá þingið er þegar að kemur að svona málum. Það líka vikið hér af handtöfn ákæruvalds. Nú eru þetta þannig að ákæruvaldið mjög sjálfstætt og það ekki gert ráð fyrir því að umboðsmaður eða aðrir sé að skipta sér að hennu efnislegu niðurstöðum sem að þar komist að. Hins vegar meðferð ákæruvalds hluta þeirri stjórnsýslu sem að hér í landinu. Alþingi hefur ákveðið það að umboðsmaður skuli fara með eftirlit með stjórnsýslunni. Og þá kemur það í hlut umboðsmaðs að gæta þess að þessir handhafar ákæruvalds fari að lögum við meðferð þessara mála. Og það kemur í þessu ári 2014 upp mál þar sem ríkissaksóknari gerði athugasemdir við það að settur umboðsmaður hefði farið út við verksvið sitt og hér í inngangi skýrslunar lögð áherslu á það að það verður ekki séð að það sé nokkur tilefni til þeirrar ályktuna því að umboðsmaður hefur alltaf játað ákæruvaldinu og ríkissaksóknara það er ekki verið að skipta sér að mati hans á hvort er tilefni til þess að þetta rannsókn eða gefa út ákæru þetta er bara spurningum það sé þó gættir að regna sem að þarf að gera í þessu Nú, hér eru síðan umfjöllunum þessi frumkvæðismál og þeim líst og þessum foratúanamál sem hafa verið til meðferðar og ég held að við tökum þau þá bara í ef að koma fyrirspurnir ég vek líka allir á því aflasti við 40-41 þar fjallaðum þá tilkynningar membugi til alþingis nú síðan byrtum við hér yfirleiti yfir ábendingar sem við sendum stjórnvöldum og þetta til þess að þið áttu ykkur á því að þó að við ljúkum þess ekki með áliti þá í fjölmörgum tilvikum tilefni til þess að koma framfæri ábendingu við stjórnvaldið það að það mér betur fara einhverju leiti þegar starfshættir. Þannig að það liggi þá ekki fyrir að umboðsmaður hafi skrifað upp á eitthvað sem að ekki verði nógu góðu lagi. Nú síðan hérna tel ég nú ekki ástæða til þess að vekja athygli ykkar á öðru heldur en að blaðsvið 57 til 59. Þar eru viðbrögð stjórnvalda við sérstökum tilmælum umboðsmaðs. Nú þar kemur fram að það aðeins í einu tilviki sem ekki orðið við þeim tilmælum og áður nefnda, það úrskurðarnefnd atvinnuleysistrygginga og vinnumarkaðsaðgerða. Það í þremur tilvikum að því að varða svo kallað almenn tilmæli og það var þar í raun og voru fyrirkomulag og endurskoðun á leigu fyrir ríkiseignir. Nú við höfum rætt málefni þetta með ríkissaksóknara og síðan úrskurðarnefnd atvinnuleysistrygginga og vinnumarkaðsaðgerða. Ég segi við ykkur á lokum að og ítreka það sem ég hef sagt áður, að umboðsmanni sem sagt samkvæmt þessum lögum falið að hafa svona, taka mál fyrir til athugunar eigin frumkvæði. Það koma jafnan upp í starfi umboðsmanns fjölmargar ábendingar og það koma óskir frá borgurunum það að það sé hérna skoða svona, það sem þeir geta kannski ekki komið á framfæri sem kvörtun. Ég segi það líka við ykkur. Ríkisvaldið og jafnir sveitarfélög taka ákvarðanum að vista einstaklinga og frelsissvipta þá á stofnunum. Ég tel að það sé algjör ábyrðar hluti á okkur sem samfélagi að framkvæma ekki betur eftirlit með þessum stofnunum. Við höfum gegnum árin reynt að sinna þessu að við erum bara komin í algjör þrot með að sinna þessu verkefni núna. Og ef alþingi telur að við ekki gera það og þá það bara niðurstaða, en þá segi ég við ykkur að við sem samfélag verðum þá að sjá til þess að það gerir það einhverjir aðrir. Læt þessu lokið í bili. Þakka umboðsmanni Alþingis fyrir þessa greinagóðu yfirferð og við höfum auk þær skýrslu embættisins hér fyrir framan okkur. Ég leið mér að fullyrða að embætti umboðsmanns Alþingis hefur áunnið sér mikið traust bæði innan stjórnsýslunar og í samfélaginu almennt. Ekki svo að skilja að allar álitsgerði sem frá þessu embætti komið séu óum deildan með öllu og ég ætla að leiða mér að vísa í álit sem kom frá settum umboðsmanni
á sín tíma makrildeiluna svokölluðu. Það álit hefur verið notað í máli sem hefur verið gegn ríkinu, skaðabótamáli gegn ríkinu, og það má vel vera að niðurstaðan hafi ráðist, eða niðurstaðan í álitsgerð umboðsmanns Alþingis hafi að einhverju leiti ráðist að því sjónarhorni sem sett var á umrætt mál þegar að það var lagt fyrir embættið. Ég ætla ekki að fjölunum það, en það erum við ekki að fara í einhverjar nákvæmar umræður þetta mál. Ég er að lýsa mínum skoðunum, ég er að lýsa skoðunum nokkura annara þingmanna í þessari nefnd, en þetta er ekki álit nefndarinnar sem slíkrar. Hún sendi ekki frá sér álitsgerð málið. En ég vildi að þetta kæmi fram hér á þessum fundi. En ég ítreka það sem ég áður sagði, að ég tel að skýrsla Alþingi sé vitnisburður það traust sem að þetta embætti nýtur. Við heyrum í máli umboðsmanns og sjáum í hans skýrslu hvernig embættið forgangsraðar sinnir fyrst eða forgangsraðar fyrst umkvörtunarefnum sem að embættinu berast, og síðan í öðru lagi þá eru tekin fyrir frumkvæðismál eða forkönnunarmál einnig sem að eru greinilega hugsuð sem fyrirbyggjandi svo ekki þurfi að koma til frumkvæðismálana. En það kemur fram í máli umboðsmanns að embættið geta ekki sinnt slíkum málum sem skildi eins og það helst vildi vegna fjárskorts, og það er nokkuð sem að við náttúrulega ræðum á vettvangi fjárveitingavaldsins og Alþingis á öðrum vettvangi, en gott að fá þessar ábendingar hingað inn. Nú, það kemur fram, svo ég kom að minni spurningu, reyndar hef ég margt að spyrja, en ég ætla að spyrja eitt hér í upphafi, að þið hefur mörg hituna. Það kemur fram að fyrirferðar mesti málaflokkurinn, flest mál sem koma til meðferðar, svo ég vitni hér í skýrslunum á blaðsíðu 13, flest mál sem koma til meðferðar hjá umboðsmanni eru felld undir flokkin tafir hjá stjórnvaldi á afgreiðslu máls. Og það kemur fram að á þessu ári er þetta 21%, rúmlega 15% allra mála sem að tekin eru fyrir. Og þetta hefur þó farið í viðskánandi vegna þess að fyrra ári var það 26% og málin fleiri. Og það tengist því sem að umboðsmaður vekað hér í sínu máli, það er að segja fræðslumálin. Hann sagði að það var ekki lögin og reglurnar sem að væru endilega alltaf slæm, heldur framkvæmdin og skortur þá á fræðslu. Það var tekin ákvörðun við gerð fjárlaga fyrir árið 2013 að ráðast í gerð fræðslu efnis. Það liggur ekki enn fyrir. Getur umboðsmaður farið aðeins nánar í framkvæmdina á þessum þætti sem á sínum tíma var ákveðin í Alþingi? Já, ég skal fjallum það. Eins og ég sagði hérna áðan að þá hefur það verið ákall mitt í mörg undanfarin ár að hérna það væri bætt úr þessum þætti. Ég hef líka sagt að þetta er fyrst og fremst verkefni vinnuveitanda þeirra starfsmanna sem ég hlut eiga. Það er Ríkis- og sveitarfélaga. Og ég hafði gert þetta í allmörg ár. Nú þá brá forsætisráðandi á það ráða að leggja fram tillögu að hvort að umboðsmaður geti ekki hérna bjarga þessu og sett fram fræðsluefni. Og það var vilji til þess hér í þinginu að við reyndum að sinna þessu. Og það var veitt ákveðin fjárveiting til þess að takast á við þetta. Við höfum lagt drög að þessu. Við teljum hins vegar að þetta efni þurfa að vera tiltölulega einfalt, höfða til allra starfsmanna stjórnsýslunar, ekki löglærða endilega. Og við höfum unnið þetta efni. Ég hef fengið tækifæri til þess sjálfur að stíga til hliðar og sinna þessu. Við teljum hins vegar í ljósi þeirrar hérna reynslu sem við höfum að það sé rétt að vanda til þessa verks. Og það hefur síðan gerst í millitíðinni að það hefur verið aukið og bætt efni að þér varðar kennsluefni í tlumis í lagadeildum háskóluna varðandi þetta málefni, og við höfum þá tekið líka tillit til þess. En við höfum bara ekki núna á þessum síðustu árum þegar að hlaupið er eins rætt og mögulegt er getað hérna sinnt þessu og lokið þessu verkefni. Ég finnst að gætt þess að þessi fjármunir hafa að því markið sem þeir hafa ekki verið nýttir verið geymdir með samkomulagi við fjármálaráðuneytið og
ég er auðvitað stöðugt að vonast til þess að staða verði þannig að við fáum tækifæri til að gera þetta. En með öðrum orðum að besta leiðin eða einbesta leiðin til að spara hjá embætti umboðsmanns Alþingis er að stjórnsýslan almennt bæti sig. Já, við höfum sagt bara jafn einfaldur hlutur eins og það. Ef okkur tækist nú, ef við fengjum bara tíma og peninga til þess að gera okkurna breytingar svo heimasöðu, auka upplýsingaflæði. Þetta er vandamál allra embætta sem eru af sambandinu tóku okkar. Það að gera borgurunum betur grein fyrir því hvort að embætti getur eitthvað hjálpaði. Vigdís Hauksdóttir. Já, þakka fyrir formaður og takk fyrir þessa yfirferð. Það best ég grípi boltan hjá formanni nefndarinnar akkurat með það að hér var allt langt einfaldara ef að sem sagt málin væri réttum farvegi og kannski lagasetningu þinginu betur og hérna reglur fyrir borgarana í landinu væru skýrari og betur fram settar þannig tek undir það. Nú auðvitað snýst þetta líka það að fara, það er vandasamt að fara með vald og hérna fara ekki yfir valdmörk sín eins og umbúsmaður kannski koma aðeins inn á hér í upphafi. Það er svolítið dapurlegt að hafa hér framsögu og það snýst fyrst og fremst það að það vanti fjármagn til embættisins því að þetta er fyrst og fremst skýrsla umbúsmaðs fyrir árið 2014 en sá tími er upprunnin í hérna fjárlega gerðin eins og við vitum þegar haustið kemur þá koma þessar umkvartanir frá stofnun ríkisins. En mér langar aðeins til að spyrja hérna málsráðan hjá embættinu, það er ágætist tafla hér á blaðsíðu 11 sem að sýnir það. Það hefur verið talsvert í fréttum hinn síðari ár eitt mál frá borgara sem snýrað umkvörtunum um valdmörk Seðlabankans þegar selja átti Sjóvá. Og nú hefur þetta tekið á fimmta ár hjá umboðsmanni að leysa úr því máli og ekki sér fyrir endan á því. Mér langt til að spyrja var það vantar þekkingun í embætti til þess að leysa nákvæm úr þessu máli annars vegar og svo hins vegar eru fleiri sambarileg mál hjá embættinu sem að hafa raunverulega farið þannig að það er ekki úr þeim lest á grunni málsraðareglunar því að eins og umboðsmaður veit sjálfur þá er það ein megin reglan í stjórnsýslurétti það er akkurat málsraðareglan. Gjörðu svo vel. Já, þetta tiltekna málinu kannski akkurat dæmi það hérna þau vandræði sem að hafa verið upp í embættinu. Þarna gerist það að áramótin 2010-2011 þá kemur fram kvörtun frá hérna aðila sem hafði verið í viðræðum við Seðlabankan. Kvörtunni beindist að því að hérna Seðlabankin hafði þá hafi rannsókn á tilteknu skuldabréfaútboði viðkomandi hérna fyrirtækis sem að þessi einstakling var í fyrirsvari fyrir og taldi að þar hefði verið brotið á hérna gjaldeyrisreglum. Málinu var ekkit lokið að hálfu Seðlabanka. Þetta voru umkvartanir sem beindust að hérna hvort að viðkomandi hefði fengið tilkynningu málið, hvort hann hefði fengið hann þetta andmælaréttar, hann hefði fengið tilkynningarnar. Hann var hins vegar ósáttur við þær upplýsingar sem hann hefði fengið. Nú, að öðru leiti beindist þetta því að Seðlabankastjóri hafði, þegar hann fekk vitneskju um að þessi rannsók væri innan bankans, sagt við fyrirsvar sem þess að aðila býði við, ég treysti mér ekki til þess að ganga frá þessu máli meðan það er til rannsóknar. Það var ekki búið að taka hennar ákvörðun að Seðlabankans. Og hver voru viðbrögð þessa aðila? Jú, hann ákvað að hætta við þennan einkaréttarlega gerning, dró sig út úr honum. Undirliggjandi var alltaf hvort að þarna hefði verið brotið gegn lögum og reglum. Og það er nú einfallega þannig að umboðsmaður fer ekki inn í mál með að þau eru til meðferð hjá stjórnvöldum. Í þessu erindi komu hins vegar fram ábendingar ýmsa þætti í þessum lagaramma í starfsháttum sem að ég útskýrði strax fyrir viðkomandi að ég teldi tilefni til að taka til athugunar eigin frumkvæði. Það lá hins vegar alltaf fyrir frá upphafi að þessi kvörtun sem slík, hún uppfyllt ekki skilyrði til að koma til umfjöllar á þeim grundvelli. Það hef ég útskýrt margsinnis og það hef ég meðalins útskýrt í blaðagrein. Ég get eins og er ekki hérna bætt úr því ef að menn átta sig ekki á þessu og skilja ekki. En þið verðu átt ykkur á því líka. En í þessu tilviki þá var viðkomandi með í sinni þjónustu mjög öfluga lögmenn og þessi framsetning á málinu til umboðsmanns var í raun og veru liður í málsvörð þeirra með að máli var til meðferðar. Þannig að þarna er erindi, þar sem koma fram ábendingar sem að ég held að sé mjög mikilvægt að taka á, síðan gerist það að þetta mál fer í meðferð.
hjá stjórnvöldu og hver verður niðurstaðan. Ágjöruvaldi felli niður máli og það vegna þess að það eru gallar í því. Og síðan eru þarna ákveðin atriði fleiri gallar sem að koma til álita og ég gerir ráð fyrir því að ég muni meðal að senda ykkur afrit af þessu bréfi sem að ég að ganga frá núna vegna þess að kannski stóri lærdómurinn af þessum málum það að það þarf bara einfaldlega að taka svolítið betri afstöði í lögunum til þess hver á að fara með svona verkefni hvaða þekkingu gerum við kröfu það það sem að við stöndum frammi fyrir vegna þess að þetta mál gaf aldrei tilefni til umfjöllunar það sem kvörtun en mönnum hefur tekist að viðhalda þessu og ég hefði nú mjög gjarnan vilja að klára þetta áður en það nú bara hreinlega eiginlega fyrir ég ætla að sé ekki komin á rúm vika síðan að ákæruvaldið lauk við umfjöllunum tiltekin atriði þessu sem að ég vildi fá á hreint því ég ekki og þau eru aftur á því að umboðsmaður hann að starfa í umboði þingsins og það nú almennt þannig að þingið það lætur framkvæmdavaldið þau mál sem að það að fást við en tekur þá ákvarðan og afstöði í formi lagabreyting og annars slíks. Og það einfaldlega ekki gert ráð fyrir því að umboðsmaður sé að skipta sér á málum sem eru til meðferðar hjá stjórnvöldum. Og það ástæðan fyrir þessu. Vigdís, viltu bæta einhverju við? Já, það var bara aðallega líka þessi spurningu sko hvort að væru fleiri mál sem væru hjá umboðsmanni sem væru með svona langan sko biðtíma. Það var eiginlega það sem var grunnurinn að spurningu. Já, ég glemdi því. Og kannski aðeins að hérna bæta við sko að þú ert að tala að breyta lögum annað. Sko það algengt að umboðsmaður bara hreinlega vísi frá málum á grunni þess að þau eru ekki tæk hjá umboðsmanni. Einhver þannig sía sem fer strax á stað hjá umboðsmanni eða sko frávísunarmál? Já, ég sagði það við ykkur að hérna það svona almennt það 50-60% af þessum málum og þið sjáu það hérna að meðal annars lítur hluta því að þetta varðar lagasetningu, það skiptum við okkur ekki af. Þetta mál eins og ég var að útskýra en hefur greinilega ekki ná fram að ganga til fólks, að það bara mjög sérstætt að þýleitinu til að það komið fram mjög alvarlegar ábendingar meinbugi á lögum og svo framkvæmd. Og ég, það sem ég gerði til þess líka upplýsa alla aðila máli. Þegar ég áttaði mig á því, það kynna vera þannig að laga grundvöllur þessara mála væri gjörsamlega ónýtur. Hvað gerði ég? Ég kallaði þér fulltrúa ráðuneytisins og Seðlabankans á minn fund, útskýrði málið fyrir þeim. Það var tilefni til þess að það var unni frumvarp til breytinga á þessum lögum. Það var lagt fram vorið 2011. Það var ekki samþykkt fyrir í september 2011. Ástæða var meðal annars sú að hér í húsi þá vildu menn helst ekki skipta sér af þessum málum. En ég lagði áherslu á það að þegar að ríkisvaldið ætlar að hafa afskipta borgurunum með þessum hætti, þá voru laga grundvöllurinn að vera í lagi. Og þetta voru þau afskiptin sem hafði þá þegar af þessu máli. Að því að var önnur mál, þá voru það reyndar þannig að það eitt mál hjá okkur sem að ég hef haft meðal annars áhyggjur á þessu leitinu. Því þekki það að hérna, hér fyrir nokkrum árum kom hér upp ágreiningur að því að varðaði viðskipti með tiltekna eignarhluta í félögum sem að Orkuveita Reykjavíkur átti. Þá vaknaði upp svo það álita efni býtu við sveitarfélögin eiga þessa hluti. Þau eiga orkuveituna og þarna eru spurningar það hvaða skildur hvíla þá á sveitarstjórnunum sem fulltrúa borgarana til þess að hafa þarna eftirlit með. Og ég hafði uppi ákveðna fyrirspurnir út af þessum málum. Í tengslum við þetta mál þá leitaði orkuveitan sjálf til umboðsmanns og vildi bera fram kvörtun. Og það sem hefur verið eftir vegna þess að þá vaknaði svo spurning og varð umrætt í borgarkerfinu. Býtu hver staða orkuveitana? Þetta einkaðili? Þetta hluta borgarkerfinu? Og reglundar eru þær að umboðsmaður fjallar ekki mál sem að hérna milli stjórnvalda. Hann er ekki að skipta þess að því. Og að meðan þetta mál hefur legið, hefur verið ósvarað, býtu getur orkuveita Reykjavíkur kvartað til umboðsmaðs. Og ég segi það bara að þetta eitt af þessum málum sem að býður í þessum frumkvæðisbunka en hefur almenna þýðingu því það hefur þýðingu í raun og veru að svara því og setja fram álitaverkni hugsanlega þannig að alþingi takið afstöðu til þess hver á að vera eftirlit skylda sveitarstjórna með slíkum félögum sem að sveitarfélögin eiga í þá borgarana og þetta bara enn eitt dæmið af þessum sama toga
Karl Garðarsson. Já, þakka þér fyrir og þakka þér fyrir þetta ágæta yfirlits og aðsmeðtökvi. Já, aðeins að sömu nótum á Vigdís var í náðan varandi sko það hvort að þyrfti að þrengja ramann þessi mál sem að þið er að taka hann fyrir. Þú sagði nú réttilega að fjölmörg mál sem þið tækju ekki fyrir og íttu til hliðar. Við sjáum það til dæmis hjá Mannréttindadómstól Evrópu og þeir eru komin með mjög öflugar síur á það hvaða mál þið taka fyrir, bara vegna þess að fjöldin er svo gífurlu sem kemur þar inn. Þannig að maður er kannski svona velti fyrir sér í ljósi aðstæðna hér hvort það sé ekki ástæði til þess að þrengja þetta enn frekar hér hvaða mál þið taki fyrir. Í öðru lagi hef ég oft tekið eftir þegar ég er að lesa álit umboðsmanns að þetta er alveg gífurlega mikil plögg oft og ítarlega farið í mál, hvort það mætti einfalda hlutina þar. Í þriðja lagi, þú talar fjárskort. Hvað telur þú að umboðsmaður Alþingis þurfi mikið viðbótar framlag til þess að geta sinnt sínum málum almennilega? Og loks, þá langar mig að fá einhvern samanburð með við Norðurlöndin þar sem svona stofnunir eru líka. Það að segja sko hvernig stöndum okkur varðandi framlög og mannafla hjá umboðsmanni hér ef þú lítur svona á samanburði málafjölda sem er á hinu Norðurlöndunum hjá umboðsmanni þar. Þannig að maður hafa einhver samanburða á hverfi stöndum svona í heldina lítið. Já, þessi umræða og að því minnist nú á Norðurlöndi líka að þá er hún mjög ábyrjandi hérna hjá okkur öllum kollegunum hér í nágrannlöndunum. Menn velta mjög gjarnan fyrir sér hvernig er hægt að í raun og voru að draga úr þessum málafjölda því hann hefur verið aukast allstaðar. Þá spyrja menn býtu við hverja ástæðan. Jú, það hefur auðvitað orðið ákveðin svona réttinda vakning í samfélaginu. Það var komin til lagareglur, þú nefnir mannréttindasáttmálann. Það er ákveðin svona vakning hjá borgurunum fyrir það að þeir segja býtu við heyrði ég á einhvern rétt. Það er ekki verið að hérna, leysa mínu máli í samræmi við það. Og þetta hérna hefur leiðir til þess að menn leita til svona stofnana eins og umboðsmannanna. Þá kemur alltaf þessi spurning í raun og veru sko hvernig á að bregðast við þessu. Það er búið að reyna það að gera þetta mjög stuttum stöðluðum bréfum. Segja bara, minna, máli hérna er þess eðlis að það er ekki tilefni til athugunar umboðsmanns. Þá hefur reynslan í vissum tilvikum verið sú að málin koma bara aftur og aftur. Og við höfum svona rætt það og ég segi það enn og aftur þetta er bara þetta er viðfálsefni sem við erum einmitt að ræða kollegarnir núna, þessi hoplausu mál sem við köllum. Sko, þá höfum við veltið fyrir okkur, þetta er líka spurningu það, borgarinn tekur sér til, hann skrifar til þessara stofnunar sem er á vegum þingsins. Og við höfum stöðut verið að gera meiri kröfur til þess að stjórnsýslan útskýri hvers vegna hún kemst að niðurstöðu. Þá þarf að finna einhvern balans á milli þess að eyða ekki allt og miklum tíma í það að útskýra fyrir viðkomandi, við getum ekki sinnt þessu. Og við höfum, eins og ég nefndi hérna áðan, lagt mikla áherslu að stytta öll okkar bréf og álit núna síðustu 2-3 árin. Og þetta er bara að vinna sem við erum að vinna núna. Svo er önnur spurning. Hvort að menn vilja einhver leiti þrengja þau mál sem er að koma til umboðsmanns. Það er bara pólitísk hérna, ákvörðum sem menn verið að taka. En ég segi við ykkur, ég held að það eigi að fara svolítið varlega í það. Þú horfir á þann hóp sem leita til umboðsmanns. Þá eru þetta einstaklingar sem að hérna, taka sig nú ekki alltaf á hverjum degi til að skrifa bréf. Auðvitað er það margir sem eru pennavinnur okkar. En í mörgum tilvikum er þetta bara hinn almenni borgari sem telur að þarna sé of langt gengið og hann leitar til umboðsmanns og þá hef ég alltaf sagt við mitt fólk, það er mjög mikilvægt að þetta fólk finni það að það sé þá tekið að móti því og það sé finni það í gegnum bréfin að það hefur einhver einstaklingu lesið þetta og svarað honum. Þetta séu bara ekki stöðlaðu texti. Það er ekki vandamál að skrifa það eða viljið það. Ég tel bara að þá séum við að gera ekki nógu gott fyrir borgarana. Nú hérna, ég er búin að svara þessu með álitin og þetta, auðvitað, ég er alveg samanlega, þetta var allt og langt og við höfum sko unnið í því. En þá segja kannski ýmsir á móti, býtu við, umboðsmaður er ekki að taka á þessum álitaefnum, maður er ekki að leiðbeina stjórnsýslunni og auðvitað glötum við þeim möguleika vissu leiti.
En þetta verður bara að vera uppgjör. Nú, ég hef nú sagt og segi það nú í sér skýslu. Ég held að við verum átt okkur á því að embætti umboðsmanns alþingis verður aldrei einhver stór stofnun í þessu samfélagi okkar. Sko, við höfum bara ekki fjármunni til þess að setja endalaust peninga í stjórnsýsluna. Og ég hef líka sagt að við eigum ekki að byggja ofan á. Við eigum að bæta úr grunn. Við eigum auðvitað ekki, ef að með vilja halda þessari stofnun og vilja felinni þau verkefni sem að hún á að fara með, þá þurfum við bara að finna það hvar liggja mörkin til sem geti sinti. Og að því varða allir með þessi frumkvæðismál, þá við sagt það og lagði fram tillögum það að það eru veittar 15 miljónir á næsta ári til þess að væri hægt að ráða þá starfsmann til að sinna þessu milla. Það vandamál náttúrulega það að þegar að ég alltaf að kippa fólkinu til þess að halda bara málunum gangandi og afgreiða kvartanir, þá get ég ekki á sama tíma verið að láta það að vinna einhver mál sem þarfnast bara verulegar úrvinnslu. Ég get sagt ykkur til dæmis að við erum með búin að vera núna frá árunum 2013 það ekki athugun á Litla-Hrauni. Og það eru undir til dæmis veruleg álita efni sem að hérna þarfnast bara verulegra vinnu og skoðuna. En við erum að grípa í þetta alltaf á og til. Svo kemur bara einhver bunki á kvörtunni sem þarf að bjarga. Þannig að ég hef sagt, ef við getur ráðið starfsmann sem að sinni þessu með umboðsmanni, öflugan starfsmann, þá held ég að við séum búin að stíga gott skref í þessu. Ég ekki að fara fram á það að þarna kom einhver hópur manna til að sinna þessu. Ég treysti mér alveg til þess að ég fæ þessa aðstoð til þess að gera ýmsa hluti í þessu sem ég held að vera til bóta. En ég get það bara ekki núna. Og samanburður við Norðurlönd? Sko, ég nú játa það. Kollega mínir kvarta aldrei yfir þessum hlutum sem ég að kvarta yfir. Hjá þeim hefur það ekki verið vandamál að fá peninga til starfseminnar. Þannig að ég get nú sérnum veru, sko, ég bara hef ekki gert nákvæman samanburð, en ég gerði samanburð væntanlega hvað ætlaði ekki verið 2009-2010 og það var ekki okkur hagstæður. En eins og ég segi, fyrir þá þetta ekki vandamál. Það hefur verið fullkomun skilningur á því að þessi embætti, þau væri á hæfilegri stærð, það væri gett bara aðhalds í þessum rekstri og ef umboðsmaður hefur metið það svo að það væri þörf til þess að rækja þessi verkefni, þá veit ég ekki annað en það hefur verið fallist á þar tillögur. Heiða Kristín Helgadóttir. Takk fyrir og kær þakki fyrir þessa yfirferð. Mér langar að taka það sérstaklega fram og fagna að viðhorfið þínu sem þú lýsir varðandi bréfaskriftir og samskipti við borgara í erindu þínum og að bæða stytta þau og að sinna þessum hérna, erindum þannig að emi það séu tvær manneskjur að tala saman vegna þess að ég held að mikið af þeirri frústrasjón hins almenna borgara gagnvart svona þessu kerfi sem við tölum oft um er aðalega svona vélræn samskipti og svona skortur á því að það sé ákveðin hluttekning í gangi þegar fólk upplifir sig hafa verið svona umfarið illa með það eða misfarið einhver mál þeirra í kerfinu. Þannig að ég fagna því sérstaklega og tek undir með ykkur varðandi það að hérna, ég held að í allt of miklum og, hérna, tilvikum séu við að horfa það að menn sé að flækja málin sérstaklega mikið og það verði til þess að lengja alla málsmeðferð og gera hlutina mun flóknari og hérna öll svona uppheldis atriði í þeim efnum eru góð en mér langar til þess að óska eftir þú skýra aðeins nánar þess að þú varst að tala um stofnanir sem að hafa heimildir til þess að frelsisvipta fólk og hvort þú sérst að vísa til þess að það ætti að stofna einhvers konar annað embætti eða eitthvað annað eftirlitskerfi og þessi málegi þá ekki erindi inn á ykkar borð eða þitt borð eða hvort að þú sérst bara kalla eftir því að hérna, þessi hérna, málverði eða þessi já, eftirskilda þín þar verði hérna, eld eða aukin með einhverjum hætti þá með fjárveitingu eða hvað sem ég náði ekki alveg hvaða var sem þú sérst að kalla eftir vegna þess að minnst þetta gríðarlega mikilvægt mál að hérna, það er stofnanir samfélagsins sem hafa heimild til þess að frelsisvita fólk eiga að sjálfsögðu ekki vera eftirlitslausar. Hérna, má ég aðeins kannski bara svara þessu vélræn samskipti. Það til dæmis einn hérna málaflokkur sem að varða nú þingið svo lítið líka sem hefur verið að hrýna á okkur núna undanfarin ár og kannski ekki síst núna bara síðustu misseri. Það eru aldraðir einstaklingar. Þeir leita til okkar
þeir skilja ekki í raun og voru hvernig staðið að þessum verðbótum og hækkunum og eitthvað slíkt. Nú vitum við það að hérna lagaramminn sá að það jú ákveðið í samlega ákveðslu fjárlaga að hækka þetta. Það hins vegar djúft á því að finna út úr þessu. Þetta fólk skilur þetta ekkert. Og hvað eigum við þá að segja, ég var skrifað um tveggjarnir í bíu og segja, herðu, farðu nú og lestu hérna blaðsíðu þetta í fjárlögunum og fjárlagafrumvarpinu fyrir 2015 eða 16 og svo skaltu lesa umræður þarna, svo skaltu lesa nefndarálit þarna. Nei, einhvern veginn verðum við að reyna að hjálpa þessu fólki að skilja það að fyrsta lagi alþingi hefur tekið þessu ákvörðun og sem ennþá mikilvæg líka að það skilji það hvers vegna við getum ekki sinnt í. Því þetta fólk kemur hrópar og hjálp. Það segir, þessi peninga duð ekki og við getum ekki, verðum einhvern veginn að svara því þannig að það skiljið þetta. Svo er spurningin hvort þegar einhvern tilvikum skiljið ekki akkurat málið en að framkvæmdins er röng. Já, sko, þarna bara, þetta er dæmi svona það sem alþingi hefur tekið ákvarðanir og við getum ekki farið inn í það. Hérna, stofnanum við vandir frelsinsvifta einstaklinga, þarna ég náttúrulega fyrst og að vísa til þess það eru fangelsin. Það eru vist heimili þar sem hérna ungmenn eru vistuð, það eru geðdeildirnar, það eru ákveðna deildir að því að varða því dvalarheimili aldraðra, þar sem að fólk í raun og voru getur ekki hugsað sem sjálft. Svo við segjum þá sögu að hérna frá upphafi þá hefur umboðsmaður reynt að rækja eftirlit með fangelsunum. Síðan hefur á alþjóða vettfangi orðið þetta ákveðin þróun þetta. Og við erum þáttakandur í því að með vissum hætti höfum kannski ekki gengið alveg skrefi til enda til dæmis að því að varða þetta svo kallað opkat eftirlit. Þá kemur þessi spurning, nú þróunin sú að umboðsmaður hefur í sjálf sér ekki geta rækt þetta eftirlit með þessum stofnunum. Ég hef sagt að því að varða opkat, nú þannig að ég held að við séum eina embættið núna Norðurlöndunum sem ekki sinnir þessu verkefni. En ég hef alltaf sagt, Alþingi verður að vera sér meðvitað það að þetta eftirlit er í eðli sínu verkefni framkvæmdavalds. Það að segja Íslenska ríkið hefur gengist undir skuldbindingu að það skuli vera til staða svona eftirlit í landinu. Og þá kemur alltaf þetta sem ég held að þingi verða að hafa í huga, býtu við, ef að við förum að taka þetta eftirlit að okkur, erum við þá að glata möguleikanum að hafa eftirlit með eftirlitinu. Ég hef sagt ef að það niðurstaða alþingis, að umboðsmaður alþingis eigi að sinna þessu og fær til þess hérna fjármunni, það þarf að gera ákveðna breytingar og laga umhverfi varandi embættið, nú þá bara sinnir umboðsmaður því. En ég segi bara við ykkur, þið vera að vera ykkur meðvituð það að þetta kann að hafa svona ákveðna eðlis breytingar í för með sér. Þannig að þetta er fyrst og bara spurning sem alþingi þarf að svara. Takk, Birgitta Jónsdóttir. Já. Takk innan fyrir þessa yfirferð og þessa punkta sem þú dregið upp. Það eru mjög mikilvægur og ég til þess að ég mjög mikilvægt að umboðsmaður alþingi fái þá fjármunni sem hann hefur kallað eftir til þess að geta sinnt frumkvæðarsansóknum og ég vona að fjárlaganefnd taki tillit til þess. En mér langaði að byrja á því að bara sem sagt, ítreka það sem hefur komið fram hérna að það er nauðsynlegt að lögfesta eða fullgild opkat viðaukan og ég vonast til þess það var einróma stuðningur við þetta mál fyrir þinglok síðast. Þetta er forgangsmál hjá okkur Pírötum og hefur verið mælt fyrir því og það er núna inn í nefnd. Og ég vonast til þess að þetta mál klárist núna bara sem allra fyrst og við hittum aðila sem að bara fyrir tilviljun í sumar sem að er að vinna við að framfylgja opkatt frá Genf og það eru mjög margir undrandi yfir því að þetta skuli ekki vera komið í framkvæmd á Íslandi og hérna ég vil bara þakka umboðsmanni fyrir að ítreka benda á nauðsyn þess að það sé alvöru eftirlit fyrir frelsissvipta einstaklinga. En ég var semst með spurningu þetta en Heiða tók að mér ómakið, þannig að geti spurt aðra hluti. Mér langaði, ég sé að þú hefur semst til athugunar afgreiðslutíma úrskurðarnefndar upplýsingamál.
og samkvæmt upplýsingunni ég hef aflað mér er meðalafgreiðslutími nefndarinnar 200 dagar frá því að öll gögn eru lögð fram en það getur jafnvel tekið heilt ár. Og þessi biðtími hlýtur að valda því að fréttir sem fjölmiðlar að vinna verða jafnvel orðnar úreltar og erfitt fyrir fjölmiðla að veita nauðslegt aðhald ef að þeir fá ekki gögn til þess að geta gert það. Ég kíkti á fjárlög og það ljóst að það ekki verið að bregðast við þessum langa hala í fjárlögum eins og mjög mörg öðru og mér langaði til þess að forvitnast það hvort langt að bíða eftir niðurstöðu í þessari athugun og hvort að umboðsmaður getur tjáð sig eitthvað það og síðan langaði mér líka að spyrja það sem fjallaði á blaðsíðu 34 og 35 en það var um til eftirlit með lögreglu og fangavörðum. Í kaflaðum frumkvæðisathugunir ítrekað vikið að starfsháttum lögreglu og eftirliti þar að lútandi. Vikið að meðferð kærumála, ferill fyrir kvartanir borgara, harðræði við handtökur og lokum eftirliti með símahlustunum. Mér langar þér að spyrja umboðsmann hversu sjálfstætt hann telur að eftirlit með lögreglu þurfa að vera. Líka með tilliti til þess að ráðherra lögum samkvæmt æðst yfirmaður lögreglu í landinu. Og að lokum langaði með að spyrja gjafsóknir sem maður vikið á blaðsíðu 73 og 75. Mér langar að spyrja umboðsmenn vegna mála í reyfiður í skýrslunum hvort hann telji þörf á breytingum á ákvæðum um gjafsókn í lögum og reglugerðum. Og hvort umboðsmenn telji að borgararnir hafi alla jafna raun hafan aðganga dómstólum óháð efnahag. Til svar. Já, við tökum þetta með úrskurðarnefndina. Það nú þannig að einmitt í þessum kvörtunum og ábendingum sem umboðsmaður fær, þá gjarnan verið að gera athugasemdir við afgreiðsluhraða hjá stjórnvöldum og þessum nefndum. Þá tvennt til. Það annars vegar auðvitað hægt að einbeita sér að tilteknu máli, bara því máli sem ég hlut á. Það nú yfirleitt þannig að þá byrjum við á að skrifa og spyrjast fyrir býtu hvað líður afgreiðslunni og almenna reglinu sú að það gerist okkur í málinu eða við fáum upplýsingar það hvenær áformin ljúka því. En við sjáum hins vegar kannski gegnum þetta mál og fleiri mál sem við erum að fá að það eitthvað að þarna, hraðin ekki í lagi. Og til dæmis í svona nefndum þar sem að það verða fjallur réttindi sem varða borgarana verulega miklu. Eins og þarna aðgangur upplýsingu hjá hérna stjórnvöldum, þar sem hraðin náttúrulega úrslitaatriði. En við erum líka með nefndir þar sem varða verulega persónuleg málefni. Við erum með hérna almannatryggingarnar, við erum með atvinnuleysistryggingarnar, við erum með málefni útlendinganna. Og þá höfum við, hérna þegar við áttum okkur á því að þetta er ekki eitthvað í lagi, þá höfum við valið þann kost að safna upplýsingum þetta, fá stöðuna, og síðan snúmuðu okkur til viðkomandi ráðunni sem sagt býtum við, heyrðu, hér í staðan. Hvað ætlaði að gera? Ég meina, þetta bara uppfyllir ekki þar kröfur, annarkvort þar beinu kröfur sem eru í lögunum eða almennar reglur málsað. Og þá fer ofta í gang einhver ferill það að reyna bæta úr þessu og oftast nær er þetta nú svörin svo við ekki nóg peninga. Og ef að stjórnvöld bregðast við og ætlaði sér að gera eitthvað, þá auðvitað með þar aðstæður sem við erum, þá erum við þolinmóð og bíðum þá að sjá hvort það gerist eitthvað. En ef ekki, þá ekki um annað að reyna að fara fram með álit og þar sem við setjum fram sjónarmið að þetta sé ekki í lagi. Og það höfum við gert í nokkrum tilvikum. Nú, það er til dæmis að því að varðar nefndir á þessu velferðarsviði, sú tillaga sem að kom hérna að sameina þær nefndir, það var meðan sem er rökstutt með það þeim sjónarmið að það ætti að reyna þá að ná fram frekari málsaða. Hvort sem að það tekst, það skal ég ekki fullir þau, en ég hef haft verulegar áhyggjur af því eins og þú segir, varandi úrskurðarnefnd upplýsingamál. Og það til dæmis á sínum tíma, þá fórum við á stað vegna með ákveðið mál, varandi hérna hluti sem við töldum að væri kannski í lagi. Við höfum ekki geta sinnt því sem skildi, það frumkvæðismál. En þetta svona dæmigert þar sem við erum að fá alltaf upplýsingar. En þá vorum við að geta sent eitthvað býtu við það, það bara fara að skoða þetta. Og ljúka þessu. En við erum bara í vanda með það. Nú, hérna eftirlit með lögreglunni, ég hef nú fyrst og fremst lagt áherslu á það. Að eins og þessir fyrir komið núna, að þá er mjög óskýrt hvert borgarinn getur leitað. Ef að þetta er refsiverð háttsemi hugsanlega, þá er það ríkissaksóknari. Ef ekki, þá er það yfirmaður lögreglunni landinu
og núna í dag eins og þetta praktísera, já þá það bara ráðuneytið. Síðan kemur alltaf spurningin hvernig á fyrirkomulagi vera á svona eftirliti, hversu sjálfstætt á það að vera. Og ég hef ekki tekið afstöðu til þess og ég hygg að ýmsir hér inni þekki þá afstöðu sem ég hef haft almennt af svona hlutum. Ég hef sagt það með okkar stjórnskipan að þá það þingið sem hefur eftirlit með því að framkvæmdavaldið virki. Lögreglan og ákæruvaldið er hluti og fangelsin hluti af framkvæmdavaldinu. Yfir framkvæmdavaldinu er milliliður sem er ráðherrar. Ráðherra ber ábyrgð á sínu málaflokki. En til þess að ráðherra geti gagnvart þinginu borið ábyrgð á sínu málaflokki, þá þarf hann að hafa eitthvað hann að segja. Og ég hef jafnan verið mjög svona gagnrýninn á það ef að menn er að víkja frá þessu fyrirkomulagi. Vegna þess að þá er auðvitað hættan eins og ég sagði hérna áðan að þingið sem aðilinn sem á að geta haft eftirlit með framkvæmdavaldinu komist ekki almennilega að málunum. Þannig að ég held að þó að það sé nauðsynlegt að tryggja ákveði sjálfstæði til þess að rannsaka og komast að niðurstöðu, þá verðum við að muna eftir því að það verður einhver að bera ábyrgð á hlutunum. Og við höfum ekki að búa til kerfi sem tekur ábyrgðina frá þeim sem að eiga bera hana. Nú gjafsóknina, það kannski það sama að mér eru auðvitað sem umboðsmanni ekki ætlað að hafa skoðanir efnislega á því þeirri löggjöf sem sett er. Ekki nema hún rekist þá á við einhverja æðri réttarheimildir sem að alþingi á þó að passa upp á. Aðgangur að dómstólum hefur verið viðfáðsefni einmitt í þeirri sko mannréttinda umræðu, viðfáðsefni þegar að menn hafa verið að velta fyrir sér hvernig að standa þessum hlutum, endurskoðun hugsanlega á þeim reglum, en þá kemur að því að ríkin sem í hlut eiga þau verða jú að hafa ákveðið sjálfdæmi það hvernig þau verja þeim fjármunum sem þau setja í þessi mál. En ég hygg að við getum alveg gert okkur grein fyrir því að eins og þetta er núna hér á landi að þá eru til dæmis þau fjárhæðamörk sem miðað er við. Þau eru verulega lág og ef að horta til þeirra þá má alveg velta því fyrir sér hvort að möguleikar almennings til þess að leita til dómstóla eru nægjanlega tryggðir. Og ég hef haft áhyggjur af því. Eins er líka það að þetta hefur auðvitað verið þrengt vegna fjárhagslegra aðstæðna í málefnum ríkisins og við erum til dæmis núna kljást við þá spurningu almannasamtök sem að einstaklingar mynda til þess að gæta ákveðna hagsmuna, til dæmis til vendar náttúruna eða einhverjum slíkum ákvörðum sem teknar eru, hvaða möguleika hafa þau. Lögin eru kannski ekki alveg ótvíræð það á þessari stundu. Ég ætla ekki að ganga lengra að segja það að þetta eru þetta bara pólitísk spurning hvaða fjármuna ætla menn að sitja í þetta, en ég hef sagt að aðgangur hins og að hins almenna borgara dómstólnum í dag líka eins og bara kostnaður er við að leita þeirra sérfræði aðstoðar sem að gerði krafa ef að menn ætla nú að gera þetta almennlega. Hann er bara það mikill að það mjög erfitt til borgaranna. Og það líka annað sem líka er að gerast í vaxandi mæli að þó að það sem gengi út frá því samskiptum við stjórnsýsluna að þá ég borgarinn bara sjálfur að geta sinnt þeim málum. Við sjáum núna vaxandi mæli að lögmenn eru þó að gæta hagsmunina borgaranna. Og þetta kostar allt peninga og þá verður spurningin er aðgangurinn að réttlætinu og dýr. Það var kannski geta þess að fjárhæðar vörti, að það var gerð sú breyting á lögum fyrir nokkrum misserum að það er hægt að víkja frá fjárhæðamörkunum í tilteknum tilvikum. Þetta var umdeilt á sínum tími þinginu vegna þess að þeir heldur taka þann ból að hækka mörkin en hitt varð ofan og Birgir. Já, takk fyrir. Það eru nokkur atriði sem sko hefur kannski verið minnst á sem ég ætla að fylgja aðeins eftir. Í fyrsta lagi þá eru þetta í sjálfu sér alltaf áhugaverðar vangaveldur sjálfstæði stjórnvalda og hvernig það passar inn í svona þá ábyrðaröð getum við sagt sem stjórnskipunin gerir ráð fyrir. Það hefur auðvitað verið tölvöld tilhneiging
í dálítið langan tíma til þess að færa ákvarðanatöku frá, getum sagt, ráðherrum og ráðuneytum sem bera skýra ábyrg gagnvart þinginu til sjálfstæðra aðila sem í sjálfu sér kannski erfiðara að kalla til ábyrgðar vegna þeirra ákvarðana sem að ræða og þetta og þetta bæði við þessar sjálfstæðu úrskurðanefndir sem hafa verið hérna til umræðu og eru orðnar mjög fyrirferða miklar í kerfinu og reynda mín persónlega skoðan að það þyrfti að endur skoða það en líka hjá einstökum stjórnsýslu stofnunum sem eru farnar að fara með tölvöld mikið vald sem ekki alltaf auðvelt að sjá að hægt sé að kalla þær til ábyrða fyrir en þetta nú svona viðvarandi umræða en full ástæða til þess að halda henni vakandi hér var minnst á gömul frumkvæðis og foratúnamál og ég leit á listan sem að finna hér í áskýslun yfir þau og þetta mjög áhugaverð mál. Í sömu tilvikum hefur maður kannski á tilfinningunni að það sé eins og með málin sem fara til úrskurðanefndar upplýsingamál að það það langt liðið frá því að málin komi upp að þau hafa, eða allavega þau mál sem voru rótin að athuguninni eru einhvern veginn orðin úrelt sko en einhver síður áhugaverð mál þarna sem vikið að en ég velti því fyrir mér auðvitað þetta svona stuttur og stutt orður listi en ég maður velti fyrir sér hvort að í einhverjum af þessum tilvikum umboðsmaður hefði kannski þurft að afmarka eða þrengja málin frekar til þess að það væri hægt að takast á við þau en það nú svona eins og ég segi byggir ekki á nákvæmri skoðun heldur því að líta á þetta yfirlit nú hérna það var vísa til Norðurlandana hérna áðan og ég að velta fyrir mér bara til upprifjunar hvernig sko við höfum almennt gengið út frá því að laga umhverfið væri mjög svipað hvað var það umboðsmann og heimildir og starfsfið ég að velta fyrir mér hvort að það ekki rétt tilfinning hjá mér að við séum í sjálfu sem er mjög svipaðan lagalegan ramma en í framhaldi af því þá ég að velta fyrir mér sko hvort að þið hafið upplýsingar sko málafjölda þar hvort að hann í einhverju miða við höfðatölu eitthvað svipaður því sem við erum að sjá hér eða eru embættin þar að fást við færri mál hlutfalslega eða hvernig er það umhverfi og þá velti maður líka fyrir sér bara svona fyrir forvitni sakir hvort að umboðsmann er kunnugt að eðli þeirra mála sem koma til embættisins hér séu með svipuðum hætti og þau mál sem að koma til sambærilegra embætti á Norðurlöndunum eða hvort að það eitthvað sem sker sig úr að því leiti hvort að það eitthvað, getum sagt, hvort að Ísland hefur sérstöðu ekki endilega með jákvæðum formerkjum í þessum efnum nú ég ætla ekki að lengja þetta nema bara lokum þá var vísa til þess að það hefði orðið stökk í fjölda þeirra mála sem komu til umboðsmanns cirka 2011 eitthvað svoleiðis og þá vildi ég spyrja hvort að þessum aukna mála fjölda hefði fylgt einhver breyting á eðli eða tilefni kvartana. Já, það kannski fyrst til að bara upplýsa ykkur að það í sjálf sem mjög náið samstarf á milli sko umboðsmannana hér á Norðurlöndunum og þá sérstaklega umboðsmannana í Danmörku, Noregi, Íslandi, Færeyjum og Grænlandi og það byggist á því að hérna laga umhverfi þessar embætta er nánast alveg eins. Mm-hmm. Og við hittum sem sagt mjög reglu og höfum mjög náið samstarf.
Það verður að hafa það í huga að stjórnsýslu uppbyggingin í Svíþjóð og Finnlandi er ekki svo sama og að Vestur Norðurlandunum. Þar er í raun og veru, sem sagt, hérna, ráðherrarnir eru bara í annarri stöðu, þar er stjórnarráðið mjög sjálfstætt og svo er þetta í grundvallar munur á uppbyggingunni þar að þar fara ákvarðanir sem teknar í stjórnsýslunni til stjórnsýslu dómstóla. Þannig að kvartanir sem koma til umboðsmannin í þeim löndum lúta fyrst og fremst að starfsháttum í stjórnsýslunni, hvernig einstakir starfsmenn hafa leyst úr málunum og svona almennu starfsháttum stjórnvalda. Það er sá grundvallar munur. En á Vestnorrlöndunum þá er það ákvarðanirnar sem teknar í stjórnsýslunni sem eru raun og veru megin viðfangsefni hjá umboðsmanninum. Nú, málafjöldin með höfðatölu hann er nokkru hærri hér en í nágrannlöndum okkar hefur þó að einhverju leyti dregið saman vegna þess að við fjölga þar líka við höfum einmitt þegar við höfum verið að skoða þetta og velta þessu fyrir okkur og því nú erum við með mjög lítið ríki eins og hérna Færeyjar og Grænland og Ísland og svo samanburðum við stærri ríkin að við höfum einhvern veginn komist að því að það er bara í hverju samfélagi einhver lámars og fjöldi sem kemur fram þannig að þó að við höfum kannski hærri og meiri málafjölda með höfðatölu þá held ég að það sé kannski ekki óeðlilegt sérstaklega með að bera þetta líka sama við reynsluna núna í Færeyjum eðli máluna þetta er allt mjög svipað og það er nánast þannig að við getum eða við erum með eitthvað tiltekið mál eða það er ekki einhvern sér íslensku uppfinning að þá getum við bara farið og fundið einhverja úlaust hjá þeim og hún er alveg eins þá þarf bara að tekka því hvort að lagar að minni sá sami. Og þessi þróun sem verður til dæmis í svona stjórnsýslunni, ég veit ekki hvort þið fylgist svo náu með því, en svo umræða sem á sér staða núna til dæmis í Danmörku, Noregi, hluta til í Svíþjóð. Já, þetta er umræða sem hefur á sér staða hérna líka og væri kannski mjög þarft að taka hér. Til dæmis stöðu embættismanna, ráðherranna, aðstoðarmanna, samspilið, upplýsingagjöf og allt þetta ábyrðina. Dag til dæmis stendur yfir stór fundur í Kaupmannahöfn, þar sem menn að ræða nýja skýrslu sem að koma út einmitt stöðu embættismannanna versus ráðherrarnir og fyrirkomulega þessara mála. Og það bara því ég greip hún í þá umræðu sem átti sér staði á netinu í gærkvöldi og þú nefndir hérna sjálfstæða stjórnvöld og stöðu ráðherran og þetta og það er bara sama álitað efni uppi þar. Reynslumenn úr stjórnmálum nú er hann til fjármálar á þeirra til dæmis nei, við skulum halda í gamla kerfið förum ekki þá leið eins og er í Bretlandi, Noregi Svíþjóð, skipta út æðsta læginu við kosningar þannig að það við umhverfi sem við erum að vinna í og þessi og stjórnsýslu okkar hún er náttúrulega mjög sambærileg við Norðurlöndin og það er kannski rétt að ég noti þá tækifærið í þessu samhengi að leggja áherslu á eitt sem ég hef verulegar áhyggjur af. Afandi fylgst með þessu í raun og veru stjórnsýslunni kannski allt frá því að ég útskrifaðist en lögfræðingur 1982. Við erum að fá til dæmis til okkar úrlausnir sem að byggja á lagafrumvörpum eða einhverjum til direktífum sem tekin inn frá Evrópusambandinu. Við förum að skoða það býtu hvernig hefur þetta verið innleitt og við sjáum við okkar samanburð við býtum við þetta að gera svona í Svíþjóð, Danmörk og Noregi. Það var undirbúið með þessum hætti og þá spyr maður, leituðu þið eitthvað skýringa, skoðuðu þið þetta eitthvað? Nei, þetta var ekki tiltækt á ensku. Það er bara vandamál í íslenskri stjórnsýslu í dag er það að margt hérna, fólk sem er að koma þar til starfa telur ekki svona rétt að leggja á mikla áherslu á þennan þátt. En ég segi það við ykkur, rétt eins og í okkar starfi og þeir reglu umhverfi sem að stjórnsýslan á Íslandi byggir á, þá er þetta allt norrænt grundvöllur sem við byggjum á og við erum bara einfaldlega núna að glata svona ákveðunum tengslu við þennar menningar heim sem að ég held að hafi mjög vond áhrif á uppbyggingu og þannig að menn skilji og skinji eðli stjórnsýslunar. Stökkið, ef ég kynni skýringar á því, ef við kynni skýringa líka og við höfum spurt okkur þetta sama þróun sem hefur verið núna erlendis. Hér má kannski segja einhverju leiti hafi þessi umskipti sem urði í samfélaginu, bara þetta högg sem samfélagi fékk, af einhverju leiti kallað á breytingar.
En þetta ekki, það auðvitað þannig að á hverjum tíma hjá umboðsmanni að þá eru þau mál sem eru mest, sko, reynir mest á í samskiptum borgarinn og stjórnvalda. Þau eru áberandi, það koma öll mál sem eru uppi með einum og öðrum hætti til umboðsmanni. Það ringt, það sendt tölvupóstur eða það kemur erindi. Og til dæmis núna, þegar leiðréttingan á skuldónum kom, þá var fullt af erindur sem við fengum. Þá fólk að leita ráða og velta fyrir sér býtu hvernig á að standa að þessu. Ég sagt að á sínum tíma til dæmis þegar var að breyta hér fiskveiði í stjórnunarkerfinu. Þá gerði maður ekki annað inn í hvað 2-3 ár heldur en bara að fjalla fiskveiði í stjórnunarkerfinu. Þannig að þetta ræðsvoltið af því sem í samfélaginu en almennt þá verða þannig að þetta bara á öllum sviðum. Opinberir starfsmenn var því myndust að þá. Auðvitað fylgir það svolítið því ef að verið er að þrengja til dæmis sko segja fólki upp, dragráðningum, þrengingar á vinnumarkaðan til dæmis í dag. Við sjáum þá, þið hafi fréttir það að þegar auðlýst eru störf, þá eru þetta jafnvel mörg hundruð umsækjendur. Og þá eru auðvitað gjarnan einhver í hópnum sem er ósáttur við þá niðurstöðu og þá kemur þetta. Þannig að þetta bara spegilmynd af því sem að gerast í samfélaginu. Minnir á gamalt frumkvæðismál sem... Já. En það get ég sagt ykkur þó að hérna, við höfum stundum farið til þess að ástæðan fyrir því að við kannski hérna fórum þá leitlum að spyrjast fyrir ýmsum þessum málum. En líka það að koma hlutónum á framfæri, álitaefnum á framfæri við stjórnum. Og ég hygg til dæmis að þessu máli sem ég nefndi hérna áðan og varðaði þessa atburði sem urðu hjá sveitarfélagunum hér sem voru eigundur orkuveituna. Þá held ég að okkar innkoma og okkar fyrirspurnir hafi orðið til þess að menn fóru þó að velta fyrir sér tilteknum álitaefnum sem eftir vill hefðu ekki verið sett í sama, undir sama sjónarhorn. Árni Páll. Jó, takk. Ég vil fyrst bara taka undir þau sjónarmið sem að umboðsmaður rekur varandi svör til fólks og ég held að það sé mjög mikilvægt að umboðsmaður haldi áfram að vera sá ventill sem hann er gagnvart stjórnsýslunni og að fólk upplifi það sannarlega þannig að það fái útskýringar og svör jafnvel þó að umboðsmaður geti ekki orðið við þeim beðnum sem að fólk leggur fram. Mér orðið svona hugleiknara, kannski samhengi fjárveitinga til embættis umboðsmanns og staða framkvæmdavaldsins. Ég velti því til dæmis upp auðvitað að hér nú erum við að ræða það að það er skortur á fjætti frumkvæðisathugana. Fyrirferðamesta frumkvæðisathugun umboðsmanns á síðasta ári sem að lauk þó ekki fyrir í upphafi þessa ár svo er þar að leiðandi ekki efni í þessari skýrslu. Var auðvitað frumkvæðisathugun umboðsmanns á lekamálinu svo kallaða sem að hafði grundvallar áhrif í íslenskri stjórnsýslu og skipti óskaplega miklu máli. Það fór ekki á milli mála meðan á meðferð þess máls stóð að forystumenn ríkisstjórnarinnar voru mjög gjarnir á það að hnýta í forgangsröðun umboðsmanns, upplýsingagjöf umboðsmanns og opinbera birtingu á einstökum þáttum í rannsókn umboðsmanns á málinu og ef maður setur þetta nú allt í samhengi þá var það náttúrulega augljóslega mjög leiðilegt fyrir framkvæmdavalds hafa á hverju tíma og forystumenn ríkisvaldsins ef að umboðsmaður mikið að kásast upp á með frumkvæðisathugunum. Og ég held að svona, og ég svona velti þess svona upp, sko, með hvað hætti er hægt að komast yfir það á moralsku hættu að stjórnvöld á hverjum tíma, einfallega svelti þá þætti starfsemi eftirlits með opinberri stjórnsýslu sem að hentar þeim að hafa fjárvana, eins og frumkvæðis athuganir að hálfu umboðsmanns. Annað dæmið er það sem að umboðsmaður nefndi hér ágætlega áðan, sem er máls meðferðar tími úrskurðar nefndar upplýsingamál. Ég hef oft velti fyrir mér að þróa einhvers konar breytingatillögu á þann veg að ef að málsmeðferðartíminn fari yfir ákveðin hóflegan tíma þá verði bara upplýsingarnar birtar. Það er algjörlega fráleitt að stjórnvöld hafi hvata af því að stilla í hóf í krafti þingmeirihluta og alþingi fjárveitingum til úrskurðar nefndarinnar og hagnast svo þar að leiðandi á því að málsmeðferðartíminn sé langur.
Í staðinn ættu þau einfaldlega að standa fram fyrir því allar upplýsingar eru birtar nema að úrskurðarnefndin ákvæði innan mjög skamms tíma eitthvað annað. Og þar með hvatinn allavega látin virka í rétt átt. Vildu hans velta þessu upp og spurja umboðsmann sérstaklega því með hvað hætti hann sér fyrir sér að best verði tryggt að fjárveitingar renni til umboðsmann til að vinna þessi samfélagslega mikilvæg verkefni því þau auðvitað lúta því að koma í veg fyrir að stjórnvöld á hvernig tíma séu algjörlega án nokkurar hættu á alvarlegum rannsóknum að hálfu umboðsmanns og þarlegandi er þetta miklu meira en svona venjulegt fjárlaga mál þetta er stór varasamt líðræðismál ef að umboðsmaður hefur ekki svigrúm til að ráðast í frumkvæðisathuganir og ef að forystumenn ríkisstjórnar á hverjum tíma láta hann ekki friði meðan hann að sinna þeim. Já, ég hef nú marglagt áherslu á það og geri það enn og aftur að minna á það að þetta starf sem umboðsmaður er að vinna er náttúrulega í umboði þingsins. Þetta er tæki sem þingið hefur. Nú ef að þingið er eitthvað ósátt við hvernig umboðsmaður vinnur þá verður það bara að gera athugasemd við það. Við höfum þessi mismunandi úrræði, borgararnir geta leita til umboðsmaðs, umboðsmaður hefur möguleika að taka mál upp eigin frumkvæði. Þá getum við spurt næstu spurningar, býtu við, hvaða þættir eru það í starfi umboðsmaðs sem hafa kannski mest aðhald í förmessi fyrir stjórnsýsluna og framkvæmdavaldið. Ég hygg að þó að það sé kannski einhver tiltekin kvörtun sem að beinist að tiltekinu úrlausn og tilteknu viðfáðsefni, þá hrista stjórnvöld hún það nú yfirleitt af sér. En ég leyni því ekki að ég held að þeim sé og það er kostur á því að beita þessum frumkvæðisathugunum í enn frekara aðhaldsmæli. Þetta er vandmeðfarið úrræði og vandmeðfarin heimild og ég hef allavega gert mig farum það með að ég hef farið með þetta og ég hef að forveri minn hafi gert það líka að beita þess ekki nema það væri þá verulegt tilefni til þess. Og þá tilefni út frá almennum sjónarmiðum. Nú, varandi fjárveitingarnar, þá það náttúrulega fyrst og fremst Alþingi sem ákveður þar. Og ég hygg nú að það sé þá yfirstjórn þingsins sem að kemur að þeim fjárlagatillögum sem gerðar eru. En það má kannski rifja upp úr sögunni að það var hér eitt ári fyrir allmörgum árum að þá kom fram fjárlagafrumvarp. Og skýringar í því hljóðuðu meðal annars varandi fjárlagalið við hérna umboðsmanns. Að það væri ekki talið tilefni til þess að auka þar fjárveitingar því að afskipti umboðsmanns á stjórnsýslunni væri til þess að auka störf vinnu í stjórnsýslunni og það væri óheppilegt. Þannig að auðvitað er það þannig að það kunna vera einhver sjónarmið þetta en ég get ekki annað en sem bara trúnaðamaður ykkur og starfsmaður reynda að rækja þau verkefni sem er í falin en ég tel líka heiðarlegt að segja frá því og ég get ekki gert annað, segja bara frá því ef ég kemst að þeirri niðurstöðu. Ég er búinn að vera þeirra skoðunar frá 2011 að embættið, þetta er breytt embætti, þið verðið að taka afstöðu til hvernig þið viljið að vinni og þá segi ég frá því. Ég get ekkit verið að leyna því og ég er ekki viss um það og ég efast um það að þetta séu kannski þau bestu skilaboð sem við gefum út í samfélagið að standa svona hlutónum, vann til þessar fjárveitingar, vegna þess að ég ítreka það við ykkur að það er mjög algengt að borgararnir hafi væntingar það að umboðsmaður þeir koma til hans og segja honum frá einhverju tilviki. Nú til dæmis býða, ég veit ekki hvort það eru 5 eða 10 samtöl sem ég þarf að taka og fundir. Það sem aðrir eru að vekja, félagasamtök og einstaklingar vekja athygli manns á málum. Og það eru væntingar það að það sé þá einhver sem tekur á þessu. En ef maður getur það ekki. Ég hef til dæmis sagt það áður og ég hef haft verulegar áhyggjur til dæmis að málefnu aldraðra. Ég hef reynt að hvetja til með fundum við samtök aldraðra. Vil ég ekki ef að þá forgöngum að koma þessum málum til mín til dæmis í þeim búningi að umboðsmaður getur sinnt í. Við vitum það að það eru líka ákveðinir þættir í málefnum aldraðra sem einfaldlega kannski þarf svona þá þekkingu sem er til staðar hjá umboðsmaður til að nálgast og takast á við. Við höfum spurt fyrir eftirlit með heilbrigðisþjónustunni og við fengum svör sem að ég segja þau kalla á það að það sé haldið áfram við það mál. Það er eins og mála þeirri stærðagráðu og það er flókið. Það gerum við ekki með því að hlaupa í það einn tíma í hverju viku.
Það er alls konar svona mál sem að ég held líka að þingið eigi að hugsa hvernig getum við fengið best upplýsingar til þess að geta þá tekist á við hugsanlega breytingar. Þetta eru góðar ábendingar, Willum Þór. Já, takk hérlega fyrir þess að ég hef ferð á þetta samtal, þetta rauði þráðurinn í þessu samtali auðvitað og hefur verið áður þegar við höfum átt þetta samtal hér árlega út frá þessari skýrslu, auðvitað fjárveitingar og mannekla ef við getum sagt sem svo. Nokkur að spyrja hér aðeins út í þetta eða sem tengist þessu og þessari umræðu sem við farið hér fram. Varandi stjórnsýsluna, nú vitum við að þjónustan, gagnvart borgurunum hjá stjórnsýslunni er að verða margbrotnari og svona í því samengi í töflu á blaðsíðu 56, þar er málaflokkur sem að snýra viðfangsefnum og það er 24% mála sem snúa starfsháttum stjórnvalda. Ef að umboðsmaður svona byggt á reynslu og þekkingu ætti að fullur það hvort að stjórnsýslan sé að standa sig almennt gagnvart borgurunum betur eða verr, hvernig það myndi svara því og hvaða viðmið getum við haft til þess að fullur það það að við séum á einhverju já, skulum við segja réttri vegferð í því. Varðandi forathugunarmálin af því að það er áhersla á það að við þurfum að auka eða gera gangskur í frum ákveðis frumathugunarmálum. Hversu mörg af þessum 18 plus 8 málum á þessu ári er svona ja, mikið tilefni til að halda áframja og svo í lokin þó ég veit að það sé fín lína hver fjárveitingin ætti að vera og hversu fjölmætt embættið ætti að vera hvað myndi umboðsmaður að segja að vantaði upp á í fjárveitingu og mannskap til þess að gera gangskur í að klára fræðsluefni til að bæta hér stjórnsýslu augljóslega og gangskur í frumatkvæðis frumatugunarmál. Hér er svo einu. Ef ég geti svarað þessari fyrstu spurningu þá er það mjög gott. Vandinn í kannski okkar svona stjórnsýslu, hún er margbreytt. Hún er unnin á mjög mörgum stöðum. Hún er fjölbreytt. Og við höfum eins og að mjög litlar mælingar til þess að stýðast við og það er kannski eitt af því sem að væri ástæði til þess að reyna að þróa betur. Ég hef nú reynt að vera bjassít maður og trúið því að hérna þetta hafi batnað. Því með ekki gleyma því að við fáum þessi stjórnsýslulög okkar 1993. Það sem að þau gerðu í raun og voru bara skrásetja þær reglur sem átt að fylgja. En kostur var náttúrulega sá að þetta var almennt að vera betur aðgengilegt fyrir borgarana. Ég hef ekki farið ofan að því að ég tel að mesti akkilesar hællin í þessu, þar sé að rekstri stjórnsýslunar að þessu leitinu sé skortur á því að vinnuveitendurnir sem bera ábyrða þessu starfsemi, þar sé að ríki og sveitarfélög, að þú fræði starfsfólki nægilega þessar reglur. Það er ömurlegt að koma alltaf af og til og þurfa að banka í bakið á þessum fólki og segja að býtu þú ferð ekki eftir reglunum og fyrsta svari sem að fer býtu ég, mér er aldrei verið sagt hvernig ég að gera þetta. Þetta er kannski einhver kultúr sem við þurfum að breyta og ég hef nú sagt að áður, mér finnst alveg ótrúlegt að það skuli ekki, það er alltaf að horfa á að það lögfræðingarnir í að leysa þetta. En það er bara þannig að í stjórnsýslunni er fullt af fólki með margvíslega menntun. Og það skiptir bara máli vegna þess að þessar stjórnsýslu reglur eru fyrst og fremst hátternisreglur. Þetta er bara verið að skrá niður hvernig að hafa samskipti í milli stjórnsýslunar og borgaranna. Og það skiptir bara máli að hjálpa fólki að komast í þennan þangagang, hjálpa því. Og það er það sem hefur því miður kannski ekki gengið nægjanlega vel. Innum með þessar forathuganir þá er það þannig að í mjög mörgum tilvikum þá leiðir þetta til þess að hérna stjórnvaldi tekur boltan og hérna setur í gang einhverja athugun þannig að ég get nú ekki svarað í nákvæmlega hvar sko í þessum málafjölda þarna hvað er núna úti
miðandi við það að það þurfa að fylgja þeim eftir. En það svona, ég myndi halda meiri hlutin að því, það endar með því okkur tekst að fá stjórnvaldið til þess að í raun og veru að taka boltan. En þá gerist eitt, að þá voru umboðsmaður á vaktinni, býttu við, gerist eitthvað í raun. Það líka mikilvægt að það því sé fylgt eftir. Nú, fjárveitingarnar, ég hef sagt við ykkur, þetta verður aldrei fjölmennt embætti. Þetta verður aldrei stórt embætti. Það er bara ekki rétt að hugsa þetta þannig. Það eins og bara þingið þar svolítið að velta fyrir sér, býtu við hvað þurfum við að fá út úr þessu? Þingmenn, hvaða þjónustu viljum við veita borgurinn? Hvað þetta embætti að gera? Jú, það að passa upp á það að borgararnir fái þau réttindi, bæði að því varðar efnislega rétt og í málsmeðferð, sem að þingið hefur ákveðið eigi að viðhafa. Og þá þetta bara spurningin, hvað viljið þið leggja í það? Ég hef nú aðhaldsamur maður og í rekstur í opinbera stofnan og hef vist þótt að gegnum tíðina en ég hef ekki verið að fara fram á miklar fjárveitingar til þessa þannig að ég hef sagt við ykkur það vantar þarna upp á að þér varðar hérna frumkvæðismálin til þess að sé þetta gera ákveðna hluti við eigum peninga þér varðar hérna fræðslumálin við þurfum fyrst að skapa innri skilyrði í starfseminni til þess að geta sinnt í ég hef ákveðið metna sjálfur til þess að þetta gerist og ég hef ekki verið að gefa það eftir að ég hafi hönd í bakka með þessu þannig að þarna þarf bara að skapa hvernig skilir því Brynjar Níelsson Já, ég vil kannski grípa boltan þarna sem umboðsmaður var að fjallum sko. Hvað á þingið að gera? Nú þetta embætti hvað að verða 30 ára? Embættu bortmann alþingis. Það búinu 1988. Já, það að vera 30, að sutt í það. Og væntal á þeim tíma hefur þetta embætti jafnt og þér stækkað, málunum fjölgað mikið, mismöndu kannski í tímum. Og fyrirfram hefur maður ætlað að málum myndi nú fækka svona þegar áratugarni færðust yfir. Ég þá væri þetta búið að afgreða ýmis mál og þá væri komin svo mörg fordæmi eða allt svoleiðis. Þrátt fyrir þetta alltaf bara fjölgun. Og umboðsmaður þetta á ekki að vera stórt embætti. Og ég spyr auðvitað hvað endar þetta? Getum við gert eitthvað svo þetta verði þá kannski einhvern veginn einfaldara? Skýrara, þannig að álæðið embættinu verði minna, er rétt að taka einhvern gjald fyrir þetta og svo framvegist, þannig að menn séu ekki að eyða miklum tími í það að hafa þetta svona tilgangslausar kvartanir, sem eru jú hvað, 50-60, því að það samt að tala við alla, þannig að menn hafa í tilfinninguna að það séu að tala við þá. Ráskanski fyrir skýra niðurstöðu áður, sambærlegt eða samskonar málefni. Þetta bara svona, ég velti hvað á ég sem þingmaður að gera. Hvað lagt til í því, hvað væri aðeins að gera, ég bara auðvitað að hugsa upp á. Nú, annað sem við komum kannski líka aðeins inn á hérna í byrjun, það þess að sjálfstæðu úrskurðarnefndir, sem mér sjálfum hefur verið mjög mikið nöfnvið, sem ég finnst eiginlega bara valla standast sko stjórnarskrána. Það fyrirkomulag sem þar á því núna. Og ég sé hérna að umboðsmaður hefur átt þarna í talsverðri deilu út af þeim. Og ég sýnist til dæmis hérna á blaðsíðu 70 ég sé umboðsmaður einlega raunverulega komnir út í sko löskinu og efnislegri niðurstöðu. Og hérna, hvað á umboðsmaður að ganga langt í því, var þetta hugsað í upphæði með einhverju slíkum hætti eða, og ég að velta fyrir við þegar umboðsmaður komin út í svoleiðis atriði sem menn geta túlkað sem bara efnislega niðurstöðu máls, að þá sé sjálfkrafa að menn fara
að bera allt undir hann vegna þess að geta hugsanlega breytt efnislegu niðurstöðunni í staðan fyrir að menn leiti þá til dómstóla menn ósáttir við stjórnvaldið eða þessa sjálfstæð úrskurðarnefnd. Þetta eru þetta atriði sem ég að hugsa og svo kannski að lokum með þessar frelsissviptingar sem ég og svolítið skeptískur að umboðsmaður fari beinlínis að skipta sér að. Nú það þannig að til dæmis þegar að ræða sjálfræðisviptingar þá var þannig allt gert með dómi, þetta allt orðið meira tímabundið í dag. Þannig að maður hefur ekki áhyggjur miklu einhver eftirliti kringum það. Menn geta borið undir dómar og þar líka. Við sjáum við rannsókn lögreglu að menn geti borið alla rannsóknir aftur undir dómara. Og varðandi afplánur sem slíka, þá geta menn alltaf farið til ráðansins. Ég reyna átt að mig, einhver vandamál í þessu? Ég sé þau ekki flottu bræði. Þetta kannski gott í bili. Já, hvað á þingja að gera? Ég vettilega svara því ekki. En það kannski rétt bara svona því menn að velta fyrir þessum svona starðar hlutvöldum. Ég hef sagt að það verður þarna ákveðin breyting í starfseminni. Förum aftur til ársins 2008, svona áður en þessir hlutir gerðast nú í okkar samfélagi. Þá voru starfsmenn embættisins jafnmargir og þeir í dag. Fjárveitingin sem að við vorum þá að vinna með, hún var hérna í reksturinn, það var 117 miljónir. Ef við tökum verðbætur á það, þá hefði fjárveitingin í ár átt í reksturinn átt að vera væntanlega 174,5 miljónir. Hún er 170 miljónir í ár. Þannig að hérna í sjálfu sér hérna hefur ekki sko embættið, það hefur ekki stækkað. Ég hef nú verið að reyna að vera aðhaldsamar í þessum rekstri. Sko, hérna, ég held að við verðum átt okkur á því að stjórnsýslan, hún í eðli sínu bara afleiðing af sko samfélaginu á hverjum tíma. Verkefnin breytast í takt við hérna lagabreytingar, það koma ný viðfánsefni og þó að sé búið að sjálf sér að leysa kannski úr ákveðnum álitaefnum, þá koma bara alltaf ný. Og ég hef sagt að ástæðan fyrir því að ég hef nú ekki sagt bless við þetta embætti er það að þó ég hef aldrei þurft að hætta í lögfræðilegu starfi vegna sem það verið leiðinlegt. Að þá held ég að í engu starfi sem ég hef komið nálagt finnir maður jafnmikla lögfræðilega örvun að takast á við ný viðfánsefni á hverjum einasta degi vegna sem álitaefni sem er að koma til okkar og fólkið, starfsfólkið í stjórnsýslunni er að glímast við, þetta er alltaf ný viðfánsefni. Og það bara leiðir að eðli þessara verkefnis. Það er alltaf nýtt og nýtt. Þannig að ég held að samhliða því að það er aukin réttar vitund hjá fólki, fólk gerir meiri kröfur, það sætti sig ekki við að það sé bara sagt við að þetta kemur ekki við, eða þetta er bara svona, það sætti sig bara ekki við það. Háða ókeypist á allt saman. Já, það er bara pólitísk spurning. Það er bara pólitísk spurning. Ég segi eins og við ykkur að til okkar eru að leita, ekki bara í formi kvartana, heldur að tala við okkur, koma til okkar, margt fólk sem á bara í verulegum erfileikum. Og ef að þingið telur að það sé laust til þess að draga úr þessu álagi, að láta það borga peninga, þá er það pólitísk ákvörðun. Ég hef allavega sagt og mitt fólk hefur alltaf passað vel upp á það að reyna að sinna þessu fólki. Og hvers vegna erum að sinna því? Vegna þess að við viljum ekki að það sé það viðhorf uppi að þessi starfsmaður þingsins, starfsmaður ykkar, hann vil ekki sinna ykkur. Sinna fólkinu. Ef að þeir segir mér að ég er að setja upp gjaldmæli og þá gerir maður það. Þetta er bara pólitísk spurning. Það verður ekki að gera eitthvað ef embættið á ekki stakka og stakka og stakka. Það sem við höfum verið að gera, en býtu við, en hvað segir þessi skýsla okkur? Hvað segir þessi skýsla? Okkur hefur tekist þrátt fyrir þessa fjölgun mála, fjölgun kvartanana, okkur hefur tekist að koma afgreiðslu þeirra í skikkanleg torf. Við erum hins vegar algjörlega á nippinu með að bara mannafla til þess að ráða við það, en það hefur þú tekist. Það sem stendur út af núna, miðað við þau verkefni sem að embættin er ætlað að sinna, það eru fyrst og fremst þessi frumkvæðismál.
Og þau eru búin að standa út af núna frá því 2011. En það er enginn komin til með að segja það að það sé ekki hægt að haldi í horfinna því er varðar þó að verða einhver öllítið fjölgum kvartana. Það er ekki kannski stóra vandamál. Ég segi við ykkur, vandamáli beinist að þessu frumkvæðismálum. Ég held að línan sé og myndin sé nokkuð skýr sem við höfum fengið. Bæði varðandi málshraðan að hann hefur verið að aukast. Það standa út af frumkvæðismálin og fór athugunarmál með öðrum orðum fyrirbyggjandi ráðstafanir sem að geta skila sér í auknum sparnaði síðar. Hér hafa komið fram spurningar og hér hafa komið fram vangaveltur, þingmanna líka, um þeirra viðhorf, nú síðast hjá Brynjari Níelssyni, úrskurðarnefndirnar sem að í sumum tilvikum að hans mati, og mér heyrist umboðsmaður að tala í þá veru líka, eru eða kunna vera á gráu svæði. Það er vísað í úrskurðarnefndir sem ekki hafa farið að áliti umboðsmanns. Það er líka í skýrslunni vísað í úrskurðarnefndir og ákvörðunarnefndir sem að hafa gert það, eins og til dæmis í gjafsóknarmálum. Þar er líka grátt svæði. Sú nefnd starfar á vegum innanríkisráðuneytisins og úrskurðir þeirra nefndar eru á ábyrgð þess ráðuneytis og þess ráðherra sem þar situr, en hann má ekki hafa neinn afskipti af nefndinni hins vegar og störfum hennar. Þannig þarna eru ýmsar svona mótsagnir uppi. Það hefur komið fram líka hve mikilvægt er að allt kerfið sé eða virki, einstaklingur kemur til stjórnsýslunar með umkvörtunarefni, telur á sér brotið og iðulega fær hann þau svör að hann þurfi að leita réttar sín fyrir dómstólum. Hann hefur ekki efni á slíku eða nær því ekki fram að ganga. Þannig að þetta er allt svona samhangandi kerfi. Eitt fannst mér kannski standa út af er svo og var ég ágætt að heyra það í loka orðum umboðsmanns að það fer fjölgandi umkvörtunarefnum sem að lúta að opinberum starfsmönnum með öðrum orðum starfsmönnum stjórnsýsluna sem að telja í sum tilvikum á sér brotið hvort að hann telji lögum og reglum ábótavant í því efni eða hvernig með þau lög og reglur eru farið. Nú að lokum þetta, það er umhugsunarefni sem framkom að við séum hugsanlega glata tengslunum við hinn norræna menningarheim og hvort við þurfum ekki að fara að efla kennslu í norrænum tungumálum. Þetta svona stendur nú svolítið upp úr í mínum huga. En aðeins örfá loka orð regluverkið, hvort að því sé ábótavant almennt eða framkvændinni. Síðan fyrir að ljúka þessum. Já, það er kannski líka í tengslu við það sem Brynjar nefndi að, og ég er búin að segja hérna áður við ykkur, sko verkefni umboðsmanns eru þetta að gæta því að borgararnir fáu í raun og voru þann efnislega rétt sem þeir eiga að fá samkvæmt lögum og málsmeðfinni sín í lagi. Ef að það kemur í ljós að stjórnvöld er ekki að leysa úr málum í samræmi við það lagareglur sem að gildu þau, þá er það viðfangsefni umboðsmanns að býta við þau eru ekki að gera það sem þingi bað ykkur að gera. Það verður ekki allavega nafn að óbreyttu lögum hérna gerbreytingi þar á. Það má líka kannski í tengslum við þetta þegar þú spyrð varðandi hérna sko réttar svona varðandi þess að aukningi málum að bera starfsmanna. Ég sagði hérna áðan að það að þetta verður aukningi í þessum málum, það er nú held ég fyrst og hann bara vegna þessa breytingar sem hafa orðið í hérna bara umhverfinu. Það er bara meiri þrengingar á vinnumarkaði. Ég hef sagt það áður og segi það enn að laga umhverfið er ekki vandamála mínum dómi í þessu efni. Þarna á það líka við enn og aftur að þarna skortir kannski á það að þeir sem eiga að fara með þessi mál fái þá nægjalega þekkingu í þjálfun eða beita þessum reglum. Hafið það í huga að í þessu tilviki þegar að kemur að hinum almennum málsmeðferðarreglum þá voru þetta sömu reglur og viðkomandi á að beita við úrlausn annarra mála borgaranna. Og ef að menn geta ekki við þetta í þessum tilvikum sem eru tiltölulega einfalt, þá hef ég ennþá meiri áhyggjur af hinum málunum. Þannig að í mínum huga eru þetta ekki lögin sem eru ábótavant, heldur er þetta fyrst og fremst kannski stjórnunarvandi þeirra sem eiga að fara með stjórnunum á þessu. Og ég held að sé mikilvægt, svona ef við ljúkum þessu, að ég held að sé mikilvægt að
og mér kemur í hug að ég var á statur á ráðstefnu út í Stokkólmi og það voru fulltrúar allra Norðurlandanna og við sátum þarna í panel og fulltrúin hérna frá Noregi fór að ræða þessa sjálfstæðu úrskurðarnefndir og fór að ræða það hvers vegna þær eru komið til og guð hjálpi mér þetta var allt nákvæmlega sama og hérna Það voru í sjálfu sér engar svona rétt, menn höfðu aldrei hugsað þetta út frá réttaröryggisjónarmiðum, ábyrgðum ráðherra. Þetta var fyrst og fremst hagræðingaratriði. Fáum við meiri pening í þetta? Þetta einfalt að losna við þetta. Getum við látið ráðherra vilja í friði? En það vantaði allar þessar grunn pælingar og hugsun það, býttu við, hvernig fellur þetta að okkar stjórnskipan. Og ég fagna því, eftir allar þær umræður sem ég hef haft í undanfarin ár, að hún hefur þó ratað hingað inn. Og ég hveti ykkur bara til þess að halda þenni áfram. Takk fyrir. Ég held að niðurstaðan sé svo á skýrslan beri það með sér að við erum heldur að færast fram á við. Ég þakka umboðsmanni Alþingis og öðrum starfsmönnum embættisins fyrir komuna á þennan opna fundstjórnskipunar og eftirlitsnefndar þingsins fundir slitið.